Республиканың өске суругларының болгаш ада-иезиниң хайгааралы чок арткан уругларының школа-интернадының доозукчулары төрээн бажыңы апарган школазы-биле байырлашкан. Доозукчуларга шолбан Кара-оол чедиишкиннерни күзеп, чагыг сүмезин берген. Бо чылын республиканың школа-интернадын 12 өөреникчи доозуп үнген. Тос оол, үш уруг күрүне экзаменнерин чедиишкинниг дужаап алган. Студент чуртталгаже баштайгы шиитпирлиг базымнар кылдынган. Бышкан билигниң аттестаттарын холга тыпсыр байырлыг ёзулалга Тываның Баштыңының хүлээлгезин түр када күүсеп турар Шолбан Кара-оол доозукчуларга сеткилиниң ханызындан байырын чедирген. Школа-интернаттың өскүс-чавыс уругларының салым-чолу Шолбан Кара-оолдуң амы-хууда хайгааралында. Чылыг-чымчак чагыг сөстерлиг смартфон телефоннарны ол доозукчуларга белеткеп берген. Деткимчелиңер биске канчаар-даа аажок улуг сорукту берип чоруур. Силерге болгаш өг-бүлеңерге быжыг кадыкшылды, ажыл-херээңер бүдүнгүр болурун четтиргенивисти илередип тур бис. Амыдыралдың улуг оруунга белеткеп, эртем-билигниң делгем эжиин ажыдып берген башкылары өг-бүлези дег школазы төрээн бажыңы апарган. Эге класстардан тура кады өөренген эш-өөрү-биле алышкы угбашкылар бооп доругуп келгеннер. Сагыш-сеткилинден өөрүп чедириишкинниң сөстерин башкыларынга, интернадынга илередип турганнар.